Maestro Elías. Oiga, ¿dónde? ¿Y cómo salimos? No tengo idea. Años no tenemos que tomar. Cassandra. Le da la hora, ¿Qué pasa, maestro Barlan? ¿Ah? A ver. ¿Está filmando? Sí, que el Peña me dijo que lo grabara. Este teléfono es el Peña.
Sí, pues. Saca toda la punta ahora. Cristian, sí, un pasadito nomás. Sí,